guys, welcome back to my YouTube channel. So, hari ini aku bakal buat video tentang my squishy collection. Dan squishy aku tuh ada 45. Maaf kalau misalnya dikit dan banyak juga sih yang hilang. Yang homemade tuh banyak hilang. Dan aku bakal nunjukin yang seutuhnya aja ya. So guys, daripada kelamaan, let's get started. Oke guys, jadi ini squishy-nya udah di box aku. Dan dia daripada kelamaan, kita langsung mulai aja ya. Yang pertama aku punya jumbo panda brown yang candy color jumbo pandaran. Aku punya fake peach. Aku punya hamburger. Aku punya squishy orange. Aku punya capybara sunblock. Maaf ya, aku packagingnya ini bukan yang crispy. Green donut. Ini biskuit. Ini homemade squishy aku. Ini biru. Cream puff. Yellow ice cream. Ice cream corn. Mini cake. Oil. Apple. Terus aku masih squishy. Ini license ya di belakang. Sun X. Nut bottle. Fat Hello Kitty Bowl Macaron. Green donut. Maaf yang salah, ini yellow donut. Bowl. Butter cheese bread. Stretchy mochi. Pink ball. Pocket headband atau hello stretch bread. Pudding. Kacangnya di belakang. Ini dia mushroom. Mini pau. Squishy toy. Mini turtle. Emoticon melon bun. Fresh bun, ini kena slime. Ini toast. Ini dulunya panda bun tapi udah jadi kayak gini. Biscuit cup. Dimsum atau steam bun. Pom-pom puring cake roll. Potato bun. Fresh waffle. Donut. Aku nggak tahu namanya apa, kalau kalian tahu boleh komen ya. Lele mango. Ini packagingnya, tagnya hilang ya. Guys, ini packagingnya ya. Maaf tadi aku nggak ke itu. Ada ini. Panda bun, panda hat. Kibru shortcake. Ini packagingnya. KFC chicken leg. Packagingnya ini. So guys, thanks for watching this video. Jangan lupa klik big thumbs up untuk video ini. Dan jangan lupa subscribe my channel. Dan jangan lupa share video ini ke teman-teman. Dan jangan lupa komen ya. Dan follow Instagram aku. Aku bakal taruh di description box. Ya, kalau aku ingat soalnya aku agak lupa gitu. Atau enggak aku sebutin aja ya. Muhammad Zata Yumi. Oke. So thanks for watching guys. Bye.